ke fela metsotsong e lesomehlano fela go itšwela go area lesome 15 minutes after the hour 10 o'clock nna ke nna morwa motšhamaubane ka kapa ya radio the pusher man ka kapa ya radio the facilitator ntle le go senya sebaka ka kapa ye e fetšago ka tsoga gone jwale le jwela motheo a ba itla wena ba reka hlahlathela feleleng ke sena modimo re a leboga ka kapa gomme ntle le go senya sebaka ke ya gona ka fale go professor Moremi Tloutša Baroka gore atamiše motheletši go lela gausi mo a ka nobeng a re theleditša le gona professor a ke go tame malome ka kapa a ke tamiše magoši ke tamiše baruti ba porofeta ke dumediša dikereke ka moka ga ke šie motho mangaka setšo ka moka ka meberekong ya go fapana mo le lego gona setšhaba ka moka ka kakaretšo batheeletši ba motse community radio station ka kua Facebook banna thobela magagešo ke dumediša le balli ba rena ba bošegong ba lekgono ke re thobela ba re šomago le bona ka moka ka mo wa butikeni wa butilaki bo malefo mo ba leng gona re thobela re a leboga prof re a leboga hle ntle le go senya sebaka motheletši wa motse community radio lenane go lapitšeng tše kgolo ka gare ga moago go parra wa MCRS media ha o sa kgauswe le mmela o mogolo wa R573 winner re ya gona ka fale ka a baleng ba rena mo e lego gore re ya go fa molli wa rena sebaka fa gore a re fegolele se borrala ka baka la gore ge e le mampia ona re lapile melala nke le o tloleng le kopelwana ka leo ka fawe ke kgaetšedi ya rena ke kgaetšedi a batamelenyana setulo se a se batamelenyana setulo seo gore a kgone go dula gabotse a lokologe ditaba tše re tloge re dinyaka ka kapa ditaba tšona wa re tloga re dinyaka man jwale ge a se a dula gabotse re ka fetša re sa dikwe gabotse ka kapa kgaetšedi ya ka o no tša sebaka se wa dumediša motheletši go le kgausi mo a re theleditšego a le gona ke moka wa nape wa rola se borala o thinthe tšohle o sa tšhoge selo ga go ne se se ka go diragalang tanke a ke thome ke dumediše ba ba kgonne go ramogela ka mo motse community radio station prof Moremi Mr Kakapa le badirišane Kenny le Lucky 2016 and then kwa o ke molatelang le ena a tla hlokofala gape ka di 15 January 2018 so mma o sepetše le babuti ba ne ba sa phela ba ntše ba ya kua le kua dikerekeng dingakeng ba no phela ba re ka mogae like go na le motho le re salatše ya dilo ka ntle ke moka a di tliša ka mogae ke tšona di fetšang batho so rena re go letše ka ga koko ka gore go tše mma a senke a tšewa ka nako e re gole then re ntše re ya abuti wa ka o e leng gore ke šetše le yena re le ba babedi re phela o ile a thola mašeleng then a thola mašeleng ka mokgo a founa e le ka November ka 2021 mpotša gore sese ke kgopela go romela tšhelete ga accounteng ya gago ke nyaka go nyala mosadi so ka motša okay ke taba tše di botse wa o dira short notice a re ka gobane tšhelete o e kgweditše gone jwale a ba senke ke ba le bothata a buti o rometse tšhelete eo ke mokana monyanya o bile gona ka December then makoti wa gešo le mama ba le very very close like go be go sene ntho e leng gore mama a ka e dira makoti a sa tsebe goba makoti a ka e dira mmatswala gage a sa tsebe mama o ile a kgona le go tloga ka gae a ya lefaseng la Pretoria nna mara ba sampotse gore o ile o dirang ke tsebile ka morago ke botsa ke mogadi ba ka gore awa makoko go mmona a tlile mo go be go direga 1 2 3 ba kgona go ya ba profiteng go ba dingakeng e le ba babedi then
makoti o be a etla gae bana ba etla gae ke be ke kgona go thuša abuti wa ka mokgwa e le gore nka kgona ka gona ka ge e le gore jwale le jwale ke mokana ditaba di thomile go senyega ga kudu last year ge e fihla taba ya maikhutšo ka December mama o ile a wara a re ngwana ka gape abuti ya go a tle gae ene batho ka moka ba tla gae ka motsa gore na a go ne ntwe nka e dirang because ke lapile ka gore ke šomiša tšhelete ya ka ene ne santse gore ke supporte bana ba ka a ke na motswene gore o nnyetse o ene gore wa nthuša ka taba mašheleng so mama a re tabe e nkoša bohloko ka lebaka la gore ge ke etswa ke ya mo ke yang dikerekeng ba re mogadi wago o jišitše abuti ya gago so nna ka mo fetola ka re mara ga mo jišitše e le gore wa morata na ke bone bothata so mama re e mokoša bohloko ka lebaka la gore abuti a sa nyokotla gae and then ke ngwana mošimanyana wa phelang wa motshepileng so ka mmojiša gore na o bona go swantse gore go direng a re nna ke na le 400 ke kgopela gore o nkadime tšhelete ke mokana re molate ka re o boletše le ena na a re e fine ka re nna nka se kgone go ya mare ke tla kgopela motho a molate so go be go na le abuti e le gore ke phedišana le ena then ka mo kgopela gore o ka se tše koloi then wa Pretoria wa lata abuti ya kana re ana bothata then ke tšere 400 ya mama ka e tlatša ka 400 ya ka ba tsama ba Pretoria ba molata a ba tlile le phahlo ya gage ba e nameditše ka mokoloing e le mpete le fridge le all drop le tše dintša diaparo December yewe abuti ya ka o ba a sena selo a re o na le dikoloto dilo tša gage a di tsamaye gabotse mara o tlotla a ntlhalosetša gore go diragalang o tlile ga ya sena selo mogekolo ba patela boxer a tšea dilo tšhelete ya gage karatana boxer a fa mogadi wa ka a re a ye go reka se e leng gore o bona o ka re ba tla seja Christmaseng yeo ya 2022 then ge ba fetša no not 2022 yeah 2022 because last year was 2022 December ke mokana squeezer sa ka wile a ya toropong a go reka dijo so re be re a bagana ka lebaka la gore bona ba dula re diphina re dula ka standing se sempsa so ge re ntse re a bagana ka mogowe then abuti ka wile a re o kgopela go bolela le nna ka tloga kwa gae ka RDP ka go dula fase a mpotsa gore dilo tša gage a di tsamaye gabotse bana ba a gotseng a tseba e le bana ba gage yena mo sepelang gona le mosadi wa gage ba mmotsa gore yena a na ngwana because a kgone go dira bana ka ge e le gore dilo tša gage tša bonna di senyegile so ka re jwale ge e le so bothata ke eng a re bothata ko gore mmago ke ena a nto yang mo ke tsamayang ka moka ba mpotsa gore mmago ke ena a senyang dilo tša ka a ke tshware tšhelete dilo tša ka di hlakahlakane a ke kgone go bereka mosadi ya ka o kry-a di-miscarriage tše dintšhi go nyotšeng ka be mohlomong re ne le bana ba 10 o ene go nyotše mosadi ya ka o sa tšo loser ma-twins ke re so mo tsamayang ba re ke mmana a re ka re nna a ke tsebe ka rela mogadi wa ka kare metse ka moka e na le mafokodi a yone go gongwe go tsena ba re makoti wa loya go gongwe ba re matswalo wa loya so wena ne o naganne goreng re dire jwang nna a re a ke tsebe squeezer ka gore nna a ke na tšhelete ka re okay fine nna a ke na le tšhelete mare nka le tshepiša gore ka February le boyeng then ge le boya gene re ka tsamaya mohlomong ra nyaka batho ba bararo ba ba fapaneng ba ditumelo tše di fapaneng or dingaka tše di fapaneng ra nyakišiša taba ye ra nyaka go tseba gore mma o a loya na because nna sa le ke ba le bana ba babedi and then baneng ba ka ba babedi bao up to so far a ke na le bana ba bang then ge ke tswa ka montle a senke ba pinpointa gore ke mma go ba ke mang ba nompotsa gore go na le batho ba e leng gore ka moga geno ba tlemile sesadi sa gago then le mogadi ba ka re kwane so ile ka di 3 January 2023 mama a ya go gola tšhelete ya gage ya modende then a tšea 700 if I'm not mistaken a fa abuti wa ka le mosadi wa gage ba tsamaya ba boela magweng and then ye nngwe a re ba tla nametša ngwana go sepeleng ga bona in February ka nako le santse gore ba boe gae re tle re lokiše re kgone go boledišana then squeezer sa ka o mfounetše ke robetse mpeteng so a thoma a tlhalosa gore ka mokgwa ile gore mama a tswile ba re mama wa moloya ka gona gone jwale o bolaya ke maoto and then maoto a gage ba re o gatile gona kwa gae o gatišitše ke mama so ka re ka tšea phone ka e beya loudspeaker because mama na dutše mo saeta monyako gore a se ka tla a re ke a mo seba so ge re ntše re bolela mola ka phone mma o ba theleditše
ge ke fetse o dropa phone le squeeze mama o ile a lla tsena ka kamoreng then nna ke ile go ena ka motsa ka re nna taba ya gago le mogadibo a ke rate go e tsena too much ka lebaka la gore wena le mogadibo ge be le kwana le ema le ya ba profite le dingakeng nna le be le sampotse selo so go no jwale o ka re wena le yena le ka dula fase la lokisha because nna ke tsebe gore taba ya lena gore lelo o mong a re o loya o mong e thomile kae le go robala ne ba robala ka moka ba shera ntong le ngwe mma na gona go roma morwa wa ka tšhelete a morome a re tsamaya o romela malume ga gore mosadi a malume ga go tšhelete o ska botsa mama gago so ibile jwalo and then abuti wa ka squeeze sa ka go tloga tšatšilewe a se tlhola re bolediša lebaka la gore a se ka re bolediša ke lebaka la gore ke itse ke ba butša gore ka kwa RDP ka gore nna ke tswele ke dula ka gae ntloela e ba go bile le attempt ya go utswa ne re gopela gore re hirishe motho ka kwa roomong e one ba re be motho ke mokana motho re mail a hlokomele ka re ba tlo utswa dilo ene diphatlo tša ka nna di sa le gona le nna ka kwa ntlong so mogadi ba ka re o tla bolela le abuti ga ile fetola a re yena a anya ke gore ka kwa go dule motho ka gore dilo tša gage ba di utswitse a dina bothata so nna ka morele ka re abuti dilo tše ge ba di utswitse a dina bothata tša gago but tšaka di bohlokwa gonna because ke di rekile ka tšhelete ene ke e berekela ga boima ke sa thushe ke motho so mama tšatši le lengwe tša a etswa gore o kry-ile motho wa go dula ka kwa fine ka motšha re tlo patela bokae a re a mo patediše motho o dutse ka kwa ntlong so a dutseng ka kwa tlong later on abuti wa ka ga boa tronkong ka May o beiletse ke nna ke mo rometse tšhelete ba re ba moswere ko lephalale ka romela 1000 mama a tšo ya dima ka fetša ka e patela and then a tswa tronkong ka ba romela 700 ba kgona go namela le mosadi go tloga lephala le ba Pretoria then abuti ka re wena le mmago le beile motho kwa ntlong ka re abuti nna ke na o monyana ke go latele le go latela so a ke nyoko feletša ke boletse mantšwa le gore ka moswane o tlo re ke go rogile so wena dira se o bonang gore se thabiša pelo ya gago ge le gore wena o nagane go tla o tlo tša dilo tša gago it's fine and then ge e le gore le gona o nyaka go tla o ntšhe motho it's fine nna a ke tsene felo mo then go tloga yona nako excuse sa ka o be a sa hlo a re bolediša gabotse so but abuti wa ka because na re ko mmereko ndula di tsamaya gabotse kgwedi e latelang ke ba rometse 1.5 then a ba founa mogadi ba ka re o e bone tšhelete o rometseng na a se mistake ka re no a se mistake le tla patela rente la reka le dijo kgwedi e latelang e be le July ka ba romela 200 then ke fetše ba romela 200 nna ke tsena kereke ya apostolo so ge ke ile kerekeng ya apostolo moprofeta a ntopa a re ke bona tšhelete ya gago e fia ka di 10 ranta so ka se kwešiše polelo ya ga ka motšha ka re o ra jwang a re tšhelete ya gago ke bona e fofa o fa batho tšhelete mara tšhelete ya gago e buša e go batša wena then ka motšha ka re a ke kwešiše a re e re ke e bolele straight mosadi wa abuti ya gago tšhelete nngwe le nngwe ye wena o ba romelang yona yena o tšea 10 ranta go tšhelete nngwe le nngwe o ba romelang yona o iša go batho ba go bereka ba go tswa ka ntle ba go thuša batho so o nyaka go retolla mahlatsi a gago gore a tle ka kwa go monna gage a šomiša seriti sa abuti ya gago ka re okay ke kwele a re ke kgopela gore go tloga ga gone jwale o se ka tlo o fana ka tšhelete ka re okay go lokile mogadi ba ka ge ke fetše gola ka August o ndiretse di-callback go tloga Forogo a senke ke mo founela ke mo founetse around bo ma 10-11 then a nkgopela tšhelete ka mmotsa gore a ke na le yone a re mara o sa tšo gola re tshwere ke tlala ka re nna a ke na tšhelete ke na le dikoloto so go tloga tšatši leo mogadi ba ka a senke a mpolediša le abuti wa ka ke be ke re ke founela founu ya abuti wa ka e no ringa a sa e arabe ke founela founu ya mogadi wa ka e no ringa a sa e arabe ka dula ka gomola ka se tlhole ke ba founela o be a founela ngwana ka fela bolela le yena re no kwa ngwana re malume o re yena ka se tle gae until ko kwa tlogela boloi so itse ka December last year 2023 ka di 24 ka romela abuti ka message ka right now ke mo gare ga pain because go swana le gore ke phela ke noši a gona motho le gore ke gona go llela le yena go ba ke gona go shera le yena wa tseba gore family ya rena ke family e nnyane and then a ena pele extended so nna le ge nka go abuti o se ka tla le hunna ka gore go swana le gore a ke na le abuti so ka di 25 ka Christmas abuti a tsoga a mfounela Forogo mantšu abuti o itša re yena a ka setle gae o bone o ka re nna ke mo tšhentšheditše ka lebaka la gore nna ke ngwadile Facebook page ya ka ka re re bolele ka black tax family ya gore e re founela ge re gotše fela family ya gore e re checka fela ge re gotše re na le ditšhelete so yena o fila o ka re nna ne ke rela yena ka mmotša ka re o bone leina la gago nna mo godimo ga hall ya ka ya Facebook a re aowa mara mogadi ba go tšampontšha yona nna ka fila ka gore ke rena re phela re go kgopela tšhelete gore a re wena o ra rena ka rena ne ke sa re motho ke be ke bolela le bagotsi baka ene go commentile bagotsi baka so if wena no feel offended no santse gore ba o mfounetse
then wa bolela le nna a ra wa nna ke itsere ka mokgo a re rena bona ba tswa ngakeng ngaka ya bona e fitlhile ya femba ge e femba ba tse go tswele mama a etswa mo a bolela re yena ke ena moloi o mogolo o a rapela ebile ga ne motho a tlo mo dirang selo yena ngwana gage o monyaka back and then ebile ngaka yeo e kgona gore ba e founele e ba botse ditaba ba ntse ba le gona moo ebile le ge nna ke tswa ke ya ngakeng le mama bona ba kgone re bona nna ka mofetola ka rawa gona e na le maaka ka gore nna a senke bophelong baka ka tsamaya le mama ka ya le ena ngakeng a ke gopole ebile ke ya le mama ngakeng nna ke tekela kerekeng a rawa ngaka ye ya bona e kgona go ba botsa ntongwe le nngwe le gore bana ba gage ba jile ke mama le abuti wa ka o ke molatelang a shela tlhokofala mama wa tseba gore o bolaile keng le abuti ka o mogolo mama wa tseba gore o bolaile keng le malome wa ka wa tlhokofetse malobanyana wa tseba mama gore o bolaile keng so le gonu jwale o re ngaka yeo e ba boditse gore abuti ka o santse gore a tlhokofale this year ka February yena mogadi wa ka o tlo bereka gore abuti wa ka a se ka tlhokofala o tla bona gore lehuleo le o bolaya mang ka kwa gae so nna ka bona gore e ke ntse ke gopela maele ke sa kry and then ke bereka ke le ngwana ke nnoši so tšhelete ya ka e fela godimo ga moago before nna ke dira loše ke dinyakang ka bona bokaone gore ke ngwalele mo pitšeng tše kgolo ke gopele thušo gore batho ba e leng gore ba kgona go bona batho ba dingaka ba profeta ba e leng gore ba na le maele a makaone a ka dirang gore go be le peace ka re ga lapa le because now nna ke depressed a ke kgone gore bala bošego go a sa ke be ke mmerekong a ke kgone go dira selo like ke phela ke lla ke le one bošego and then ke na le bana ba ile re santse gore ke ba hlokomela so a ke na le peace ka gare ga ka because mama o re ngwetši e šišitše morwa gage morwa le makoti ba re makoti o re mmatswale wa moloya morwa o re mma wa moloya so nna ke gare ga bona batho ba ele ba babedi and then a ke kry peace ke gopela gore e le setšhaba se nthušeng bošegong bo ke a leboga ya kgaitsedi o kwagetše nke ye ka mo go mamaganyana koko le kae re gona le leke go hlaboša lentso le kwale motswadi aka wena o tseba eng koko a bona ke tsebe selo ke no kwa ga ba bolela ka founu ba re nna ke a loya jale ka no thaetša ka hummola ka re mara mahlako nko mpotse gore ga ba re ke a loya nka ima ngwana 9 months ka re ile mogala jo moka ka mmolaya na ka re gone jale ga ke re ke a mo founela founu a itsene ngwana le nka mo morago a re kokwa go checkele yona a re gapo e blocking o no founela yena nnoši jale nna ka gopela re mahlako ka re gone jale ke a babjwa ke nnao ga ke ya tleliniking ba re ke stress ke ya docting ba re ke stress a re mma se tlo go bolaya ke gopela gore ka re wa rapela lokolla moya ga go tshepe modimo o se kwa ba swara ka pelo ene o se kwa balabala o nnoši ka pelo jale o ile ga mpotse a re mma ke lekile ke tla go botsa ga ba founne nke re mo re o kwa rena re ka script piece ya thušo na kore ga ke ne maatla gone jale ga ke ne maatla ene ke a rapela mara ke felela ke thapelo kore ga ke tsore ke direng ene ke no hlwa ke robetse ka mongakong ga ke ja piece ka ya bogobe ba šetse ba tloetse ba no sola jo kanyana dijo a di tsene ngwana e le wa ka koko wa bona thapelo a e dule godimo ga stress o ka senya ke gore thapelo e dule godimo ga ditshele tše di leng gona tša bana ba gago tše e leng gore re ka bitša bana ra di lokiša thapelo ya re ge e dula mo go wena ya dula e plekeng e hlwekileng go bolela polelo ya gore makoti le yena o latofatšwa ka boloi ba go ješa morwago wa itseba yona yona ke a itseo e boletše ke mang pekile kerekeng ba re go nna ba re morwago gape makoti o mo lešitše o tswa ngakeng ya mosadi o tšo tšea sehlare o mo tšheletše taba e tlile ga kae ka mo kerekeng e tlile ga tee ebile seporofeto se se tlang ga tee goba ebile seporofeto se se tlang ga raro ga bedi ga raro se tlile ga bedi fela se tlile ga bedi ka lebaka la gore ke kwa gaitšedi mo a bolela gore wena le makoti le be le tloga le kwana kudu ke eng se se lološitšeng ntle le boloi gobane o kgona go ntšha le tšhelete ga go bo ba romele yona
a ke tsebe ka re ke ile kua go bona ba re ke ba etele ga ke fihla kua a founa le mmereko mošimane a re mma ka re o tlile mo mokhukhung wa ka wene wa bajwa a go tšea go iše baporofete re o kwa gorena ba reng mara re ya mo moporofeteng o yena o ile pele kua re ke a boa gone jwane a ya kua go yena a ke tsore ba ba bolela ba reng a boa a re ba ga ba etswa go tsena rena re sepele ga ke fihla kua a re ba mmitša ba re o ka se romele mokgekolo a nnoši ga ba rapela mo le wa mpotsa gore ke ne selo mo maotong ba sentšha mara ba nyaka 700 a ke nayo ba nyaka 700 a ke nayo monno a tleng ka yena ka mo o tšo bitša o mongwe gore a tlantšhe selo se mo lotong ba no ntšha mausinyana so ka maswi ba no tšhela maswi mo ke mo ka no swara so a pitla ke mo ka mausi a o a tswa ga ke re ke a nyaka ke nyako yana ga ba ra wa bona ba a bereka ke patetše tšhalete eo ye bešetse ka re wo o ntšhitše 300 a faula a re o tlo mo neela yona a ba tla e tlatša re 700 o tlo fa nna ka e romela a wa se ke go e ba le bothata ka mmotša ka rena roko ya ka re ke e tlogotse kua le tuku ya go tatetša go swana le kuane ya letšatši ka re kuane wena ke a e rwala roko o iša kae ka re dutse ka gae gane roko ya ka o ema ka yona ore o nyako mpolaya ore o nyako rianga ke tsebe koko o ne bana ba ba kae te ke ne le 4 go ne jwale o ne ba ba kae 2 fela ke yena o le yena o ge o la o bo mo romela tšhelete ya gago ya pay ba bona bo ba fa eng koko be ke reka dijo ka molapeng tša go sheba eng ke ba neela gape godimo ga tšhelete mphiwa fela go ntšha tšhelete go lekana boma 1005 go ra re wena o sa šetše ka selo ke ba rometše 400 o ba romela 400 alright koko seemo se se sona pele re ka tswela pele le ditaba re tsentšhe ngwetši ya gago o bo o duma gore ka morago ga dipoledišano tše go be jwang be ke duma gore wa ka ngwana a boe ba kgaogane ka re a go no thuša bo nyaka gore ngwana gago a kgaogane le mosadi wa gagwe go kgaogantšha motho koko le mosadi ya gagwe e boima a ke tsene go kgaogantšha motho le motho wa maratang go boima lebaka šile lona a re sekeng ra kgethela bana gore ba ratane le bomang fela bana ba rena a re reng batho ba ba ratanang le bona re lekeng go fela re ba bea fase bobedi ga bona re ba bontšha tsela gore ba kgone go swarana ga botse makoti ya gago ge e le gore nnete be se motho nkebe wena le yena le senke le ratana wa kgona go mo romela ditšhelete wa mo swara ka mogola o bongwe moswere go feta barodi ba gago o fihlile lapeng la gago wa mo swara ga botse go feta ka mokgwa o bongwe o swara barodi ba gago ga botse akere jwale le golle koko dipolelo di bile gona ka nako ye nngwe batho re laola ke dipolelo ka nako ye nngwe batho re sepela re phekolwa goba re porofetwa go batho ba e lego gore ga ba re botse ditaba tša nnete ka nako ye nngwe batho ge ba bona mmatswale a dutse le ngwetši ya gage a se batho ka moka ba ka ratang go le bona le ba le tšwelopele goba le ba le tše dibotse ene ga se ba porofeta ka moka goba dingaka ka moka tše di bolelang nnete godimo ga diporofeto tše e leng gore di a tswa sa mathomo koko le santše le be le bohlale ba go lekola seporofeto a se diporofeto ka moka tše e leng gore le tlo re ge le botswa tšona ya ba dinnete maphelong a lena o swanetše gore ge motho wa go porofeta o lekole seporofeto o nyakišiše seporofeto before tšea seporofeto o se fetša nko nyake go tseba gore na motho o ba bolelang ka yena ke dilo tše kae tše di botse tša di dirileng ene ge e le gore ba re ngwetši ya gago ya loya botša moporofeta sa go porofeta gore ngwene ola ke a morata ene nka se kgone go dula le moloi nna nka mo thuša jwang ka ge e le gore ke ngwetši yaka nka dira eng gore ngwana wo ke tle ke kgone go dula le yena ka mogae lebaka šile lona koko ngwana wa gago o ne le bana ba bakae le mosadi a ne bana borre ba hlokofetše ga ne bana ba gagwe ba berekela go feta wena le makoti ya gago le ngwana gago le ile la ya ngakeng e tee go ba kerekeng go teng ke ile ka le makoti mo go teng wa e lebelešeile morwa a ba le makgweng maeneng kwa kgole alright taba ya gabo le nako kušing go ne bothata ka lapeng la gago go ne bothata godimo ga bana ba gago a gone motswadi wa ka bela ga ngwana a boa nyako bola ngwana gage a gone motswadi wa ka nyakang go bona a bola ngwana gage go bana ga a fetša go bola ngwana gage go riagalang ka yena wa bona koko ba go latofatša ka boloi maele a ka šia ona
motho mongwe le o mongwe ge ba mo tsena mo bophelong ba mo tsena ka motho a leng kgausu le yena e fela go tswa go motho a leng kgausu le yena wa botswang ditaba gore mokete go ria sa gore yena o dira eng bona le tswang akeng ke nyaka go ne go riala mohlala ba go pitlile ga wa tswa madi go tswele mausu a tswa ka mauswa go se go tswa madi mo ileng gore no o pitlile gona ba ra tswa gona mo loto ge go ka tsena lesukana le lennyane mo le tlo reacta le tlo go botsa gore go ne ntwe e seng gona ka mo e go ne ntwe e tseneng ka mo ene a inyakege mo loto so wena ba no go pitla ba go ntšha mausu and then la be le dumela gore gona mo nambile go na le dikalafi ka gare ke ya mathomo e leng gore le santse le nyakišiše ya bobediši lenyalo ge ngwana a kry-a mosadi bana ba agiwa bana ba phethelwa ditaelo ye nngwe tabaši ge o e tswa koko ya kerekeng e ya le bana ba gago o ye le makoti ya gago diporofeto tše ge di tswa mo porofeta a re makoti bang bangwe re shu a kgone go tekarabela gobane taba ya lapa la gago ka mokgo ke e kwang lene ba porofeta ba bantšhi lene ngaka tše dintšhi ene šetše le bona ba lemogile gore lena ga le kwane ene mo go seneng kwano go ne gore o mongwe a fetša a bolela mantšu a mabe ene mantšu a mabe ga e tswa a tswa go tloga bopelong ba motho ene ge pelo ya gago e kgopišegile go etša ka mokgoko ko bolelang gore ngwane o la o nyake o nyaka kgaogana le mosadi o nnete o tlo o tswa diphekong tša bona o mma go bana ba a o mma go ngwana gago a nnoši ge o le mme ke tla le mosadi le wena o mme godimo ga mosadi o and then ge e le gore pelo ya gago ya gole mo e leng gore e feleletša e ria gore no mosadi o a tsamaye o tlo re ga ya diphekong ba tlo mmotsa ba re mmago ga a nyake mosadi ya gago ene ba tlabe ba sa bolele maaka ba tlabe ba rereša ka ge le wena o bolela ga bua le gore no mosadi o ga ke sa monyaka ka lebaka la gore o go boditše mantšu a seng ona koko itukiše pele lokiša pelo ya gago o buše pelo bole ka motswadi dilo tša go swana le tše di malapeng ka mokana ga ona ngwana ga o thoma o mo kgethela mosadi o ra gore a phatlalle le naga a ye go wela ka gare ga manaba a se manyalo ka moka re ka reng ga re tsena ka gare ga ona koko ra tsena ka gare ga lethabo putsišo e bonološi a na wena ka gare ga lenyalo la gago o iketlile ka eng o ile wa iketla kang go fihlelela bao ba godiša koko ba e ba mo ba le go gona gone jwale ke ba bele ge se ka nyalwa ke nyetše ba šetše ba le gona ke eng se koko o teketlileng ka sona a se gona mosadi ga a nyaka go tseba gore motho ba reng ke mosadi bophelo bo jwang o bo tseba ka gare ga lenyalo ga o le mosadi o sa dutse o nnoši o sa le ka gae a sebe wa tseba bophelo o tlo bo tseba mohlangwe ya malapeng o e ya go tseba go dula ka gare ga lapa la mosadi o mongwe gore bophelo bo jwang koko o sokotse a na le makoti ya gago santse a sokole ka mokgwa wena o sokotse nna koko ke rea nako o bitse bana ba gago dule fase le bona lapa la gago le satlhetse ke sera se e leng gore ba leloša ka bolena ba nyaka go bona le phatlalla o tlo o šala o nnoši koko o tlo o fetša o tepolaya o tlo o fetša o te tšeela bophelo bo o tepotsišo gore na ke sa phelelang go bana ka mogare ga lapa a ke ne boiketlo ngwana wa gago dilo tša gage o nyaka go bona di loka fela di tlo ba boima ka lebaka la pelo bitša makoti ya gago bolele le yena o mmotse ka mokgwa o godileng ga boima ka gona ka bogadi o se se ga šala a le tliša mo o kwa bohloko gobane ga a tsebo ra kgethe mang gare ga gago le abuti le susi le gona gare ga lapa la gago koko ene le kae le godimo ga mogalabe o kae mogalabe o a go ntlhabiša gona kua ga radingwane le motlogetše gae kua ga gabo ga radingwane wena go njwale o kgaogane le mogalabe be ke le kua go wena ka ga ke le lesione kobo e ke robalang ka yone le diaparo di ne di kutwana jale di tsweile ke mmotšiša gore a tsore di tšere ke mang jale ga ke ya kerekeng maporofeta ba re o di tšere mara ka serie selo ka tsone gopela go mahlalosetše ke a bona ka mokgwa lefetolang le ka sekwešiše a buta ka o mogolo kwa lapa le leng mo e leng gore papa gage o hlokofetše mma e sa le kgarebe then a dula ka mo bogadi go fihlelela ratswa la gage a molokolola a ra ka no tsamaya then ba buti ba ka ba babedi ba wa phelang lo ke molatelang
ke mo e leng gore mma na ntšheditšwe magadi gona le ena o tlhokofetse. So before abuti ka o mogolo a tlhokofala ge re reka stand o itse re ka kwa e tlo ba ga sefane sa mathomo ka gore ke bona sa le batla ka lapeng la mathomo, then e tlhokofetse le so. Mara ge ba šetse ba tlhokofetse go šetse rena re le babedi, mma o ile a decide gore a nyalo go gongwe mo e le gore o nyetse gona ke mo a bolelang ka gona gone jwale ke taba ya 2018 a se taba ya gale. Ka morago ga gore mama go ntšhetšwe magadi o ile a ba lelapa le mogala bo o nna ke sa motsebeng o ka ra seng ke ba e ba lelapa na a dula ka gabo na dula mama go ba dula ka bogadi ka mo ga bo mogala bo o ile tse mogala bo awa mmoloka a ba tsere mosadi o mongwe a ke re ba re go ntšheditše magadi koko and then a re ga a fetša go ntšhetša magadi wa dula le ena a ba robala a dula le o mongwe le ena mo ntšheditše magadi. Wena koko ke nyako tsore wena le mogala bo le tlogelane neng o a go ntšhetša magadi? Nna ke sa tseba ka re ke kgale. O ne bana nae? Ke ba bakae? Ke ba babedi, yena o re bolelang ka yena ke yena wa mogala yo. All right. Ngwana o ka gore koko be ba mo ntšheditše magadi ga gabo ba monyetši potšišo šiona. Wena o ile re go tlogelana le mogala bo o tlogelane le yena ka ga se tša robetše go ba pele a robala? Pele a robala. A šala robala ka morago? All right. Ka kua bogadi o tlogile ba ka kua bogadi a senke ba leseka wena le mogalabe? Ba robetše ba ile wa kgalema yena monne. All right. That's why ke re go ne le swiswi la mogalabe godimo ga gago gobane mosadi o mongwe le o mongwe o e leng gore o ba le monna kudu ebile a ka ba le ngwana le yena a re ga a fetša go ba le ngwana le yena a fetša monna o a tla robala go ba le leswiswi le le bang gona. Bana ba ga ba lwe le taba ya boloi fela go ka inyakišiša e ne le taba ya pako ya fane ya lapa la ga bo bona ka gare mara mo re sa ya a bodirisa tlo mo founela a gone molato koko tša bogadi di padile o boetše ka gae vale o nyetšwe ga apakere go motšela tša bogadi tša mathomo le di bušeditše. Awa ke re kgale ba sa nyale ka kgomo tše ntši batswadi ba ka ba robetše le ba gage ba robala mara ke kgaogane go sa ne mogalajo. All right. Jwale koko ba rile ba ge ba etla go nyala ba ba boditše ba lebe ba tlile go nyala re wena o makoti ya batho goba ba no ria lenyalo godimo ga lenyalo gore no ria lenyalo godimo ga lenyalo. All right. A gona bothata ke nyaka e ya dikobo tša dikutwana wena le mogala ba gago le lwetše gore o tšea dikutwana tša kereke le kgale be re loile ba ntsentše terata mo lotong ya reisa a go tsentšhitše yona jwang koko? le nna ke tlabegile a ke re ke no ka ba nthela ba re tsentše ke mogala bja gago feditše ka wena ke ile ka re ke ile kgonyeng ka mo moetšaneng tlase ga noka ke kapa dikeketane go atla moyo mongwe wa go ntšhoša ka be ka thothomela ka re aowa wona o ka re tlo mpolaya ka tšea kgonyana tšela ka lesakeng le selepe ka bea mo hlogong ka sepediša ga ke tsena le yena stay a etswa mo gone grant mo godimo a etswa mošimane mongwe monganga mo ntsheng o swere aparo tšaka ka checkers jwale nna ka go lapa le digwaya di ntlhabile mo makoisong ke lahla kgonyana tšela ke kwa ke dula mo mojako jwale gano ka mo mokhukhung ga etswa ka mola re gane o tlile neng ke re ke kgale ke le mo gore ga ke tsena mo keiteng o mpone ke re be ke le ka mo morago jwale ka nagana ka re gane mogala kore ga ke tlo apara-aparo tšela di a ntlhotlhonela ka moka kore ka moka ke apare selo di a ntlhotlhonela ka re aowa gane go diregang ka nna ga ke tloga kua ke itla mo gae ga ke tlo tla mo kerekeng ba mpotsa gore gape mogala jwa gago ke di 1 2 3 aparo tšo di berekile jwale wo o tlile kwa o mphonetše a re mma wa voice ya gagwe le fase ka re ke a ba jwa ke ne beke tše tharo le ntšula ka le a gana ga a mo founela re mma wa ba jwa ga o re founele o ria jwang a re a ke na time o tlogile a lehung a bo a tloga a lehung ga nna ke ba kry-ile ke rurugile matlho le matsogo le maoto a ile lehung le leng gape o a mo founela re pa gane o reng o tlogela mokgekolo a ba jwa o ya lehung na ka re ke goretse ka re ke tlang ke one ba botsa gore mokgekolo wa gago wa ba jwa re ke ngwana kgaetšedi aka ngwetše a kgaetšedi aka o hlokofetse jwale dihešešhe di a tsena wena motšeo mo iše mo moišang and then ga o boa se kwa motšiša mo go nna bone re mo lahla kae
jwale ngwana a rakwa ke tla mo iša ga mmangwane ene a re ne mmangwane o ne o tlhaka le nna fitlhela ebile re kry-a motho a tlong go ntšha terateng mo jwale ga kere ke a etsea le re e fota ka founu a gana re yena wa e bereka o nyako e bušetša e bereka ke mang ke yena mogalabe yena monno wa go e ntšha mo wa mo tswa ka ntle terata yeo ya Razor yeo kgaitšedi e tseneng koko e tšere matšatši a makae le mo go koko na ka e bona ke no kwa mama nhlalosetša like mama ifa ya bathong na a tsamaye le nna gantši wa tsa ke lemogile gore o ka re mamago ga a sepele dingaka tša gabo rena koko o ne go sepela ngaka tšeo di bolelang ke tša ka ntle ke ba porofete ba ka ntle ba tsena kereke ke a e bona nto bothata bo bogolo ga o sepele ba porofeta ba geno o sepela ba porofeta ba ka ntle ene ba porofeta ba ka ntle nto ke e lemogileng le bona ga ba age lapa la gago mara re tsene mo gane ko kerekeng koko ge le iša le dikobo tše le di aparang gore ba di fake dikutwana kobo straight di fakela ke nna o wena o no ya wa kgopela ke a dikutwana di reka re ile ka moria gore podingwane re moka le mo diaparo ra di tsentšha no nna ke tseba diaparo nna mogekolo wa gešo ke mosione ke tseba diaparo mo dikobong be ke sa tsebe mara ga go molato a ke nyake go tsena tša kereke kudu tabaši ba go ntšhitše terata mo lotong o bo go betše le gona goba ino o bona terata e wela fase aowa be ke bolaya ke loto le sa go dumela ke lekuka bjale ke ile kerekeng ke rometše ke motlogola ena monne a re ba thuša ke fihla mola a buti wa nthela re mama ka araba re tsena ka mogare ke go rapelela ga nrapelela re o ne terata mo lotong o e tsentše ke mogala jwa ga go feditše ka wena kore tsogo le mo o ka re ke kgama ke dilo mo a re ke madi a lehlwele teratela epa loto le la gagwe re ya madi a lehlwele ga terate ka fihla mo lerapong ke moka o tlo hlokofala a e ntšha terate ke tšere ena ngwana morodi ka re e rie gore o e ntšha re o nyaka 700 mara be ke e patela gannyane kore ba porofeta ba ka moka ba ja ka 700 ka moka ba ke di 700 ene ba bang ba ntšha maudu ba bang ba ntšha diterata wa bona kereke koko ya Sione ke kereke ngwe kgolo kudu ene ke kereke ya bophelo ene ke kereke e phološitšeng batho ba bantši nna ke nyadišitše ke kereke ya Sione fela se sa ntšeng o se lemoge a se batho ka moka ba tlo yang ka kerekeng ba iša nnete e swana le nna bjale ka ge ke le ngaka ga se batho ka moka ba tlo tlang go nna ba tliša nnete ba bangwe ba tlo tla ka go ya go senya kereke maina ba bangwe ba tlo tla go nna ba etla go senya tše ke diri ya go maina go na le ntho koko ke sa ikwešišing ge o ka nyaka diporofeto tše wa nyaka ditaelo tša kereke wa go kry-a batho ba e le go ba porofeta ba e leng gore ke ba go tswa ka ntle ba e leng gore bona ge ba tsena ka kerekeng wena ka mehla o porofeta ke batho ba go tswa ka ntle ba e leng gore ka mokana ga bona ba go nyaka di 700 o kry-a ile gore go ne nto nngwe e leng gore no ga e sepele ga botse gona moo ba senya kereke leina batho bao ene a ke rate nto ba e dirang ka lebaka la gore kereke ke kereke ya bophelo e phediša batho ba bantšhi e nyadišitše batho ba bantšhi batho ba bantši ba ne le masea batho ba bantši ge re bolela so ba bereka mebereko mebotse ka lebaka la kereke mara bjale ge re ya go fihla gona mo tabeng ya gore go thoma go tla baporofeta ba ka ntle mola kereke tsene ke batho ba bantši ba ka mo gabe rena ba ba sa go boneng wena o bonang ke ba le ba kua ntle ba tlo fetša ba go bereka ka dilo tše di sa nyakegeng ene la tla la bua la blame kereke ka dilo tše di sa nyakegeng e re koko go ya kerekeng nko fela o rapela o kgopela mangelo ya geno gore ke kgopela re kua kerekeng ke yang nke dilo tša ka di bule ge di bega botse nke di tle le nnete ka gare gobane baporofeta ba ba ka ntle ba kokwa ke bone gore ba tšere ka kerekeng ke bona gore ba lateletše then bale bona ka ge o tseba gore ba dula kae and then ba ntšha diterata kae ke ne nnete gore dilo tša mohuto ka podingwane ba ka se di dumele a wa di ntšha ka podingwane dilo tše so that's why ke re taba kereke re se ra tsentšha kereke ra e bea mo go sa nyakegeng kore ye ya letšoa be ke eme ka nako eo ke nyaka taba ya gore wena koko o tswa mothong straight wa re go fihla kua mothong a go ria dilo tše di sa nyakegeng that's why bana ba gago koko ba tlo re ge ba etswa ba re mmago lena ga gabotse o nyaka tlhokomelo ene go ne ditaelo tše dingwe koko o ka re go di pheta ke a feleletša di go ria gore bana ba gago ba go hlobe ke a feleletša di go ria gore bana ba gago go seke bo ga loka mo go bona o ne manyalo a mabedi go ndwa le koko a e leng gore o godimo ga ona
potšišo ke eteng na go ka robala re go phuthele kae lenyalong la mathomo ka gore lenyalo la bobedi le la approvile ke ena le pelo gage fela le bile le mohlobolo wa gona a re o tsebe re o feletše kae a wa ya ga bo monna ene monna wa monyetšeng ke lasbon ba tsamaile ba dira stene se sempsa lenyalo la ba mokhukhung steneng se sempsa mosadi wa monno wa mathomo wa phele mohlobolo wa ya ka lapeng mohlobolo ba re no change khala o lo montsho ro mo jwana ra o bona so the following day ya monyanya secondary na re ya re tseba re tsantse re ga mosadi o mogolo re makala ba re šupetša mokhukhung nna ke botšiša le ena ra tsebe le ena o makala a fihla go le jwalo so na ke tše ke bolela ke motsa ke re lenyalo le la gago le go no swana le gore ga botse wene o no ria party wa para re ko show wa kgahla batho go ya le ka moggo nna ke tsebang mara ka gore ke no monyane go na le dilo tše dintša gore o ka se di bolele wa theletša ke motho wa tseba sesi mama o ne phošo ya mathomo ke taba go dumela lenyalo a se a fetša lenyalo la mathomo ga botse a dumelela lenyalo la bobedi ya bobedi ba tsene ka lenyalo la bobedi le tsene ka gare ga lenyalo la monna o mongwe mme o sepetse o ile mo a ileng gona vale di motlabile potšišo ke gore ge di motlaba o ya kae tabaši ke kgopela gore mama a se ka hlwa sa ya mo porofiteng a ne a nnoši lena bana ba gagele le gona dilo tše mama ba mmotšang tšona ba mmotša ba lebeletše gore ke mokgekolo o ne a nnoši ene o ne mathata ene ntongwe lengwe ye e leng gore ba mmotša yona ba tseba gore o tlo e dumela ene ntongwe lengwe e ba mo phethelang yona ka ga e kwa bohloko o tlo kgolola go yona le ge e le gore nto a se ya maleba taba ya kereke ke tloga ke sa nyake selo ka kereke mokgekolo wa ka o mogolo o tsena sione mokgekolo wa ka o monnyane ke mosanjone taba ya koko e tloga e nyaka gore re ilokiše kudu ka lebaka la gore mokgekolo go ne dilo tše a fiwang tšona ene ditaelo tše a fiwang tšona ke tšona tše di hlolang gore ge bana ba gage ba ya kantle ba kgwetše e le gore mma go bona ba mmona ka motho e leng gore o a seleka why ke dilo tše a fiwang tšona a ba mo fe dilo tše di right mama ba mo riela di-magic number 1 and then o ntšha tšhelete ya bobedi o tšea tšona taelo tšela e sentša nnete o a le tšona gae o berekiša ditaelo tšela bana ba gage ge ba kry-a seporofeto ka ntle seporofeto se re ge se tšwa se ya ngakeng goba moporofeteng se ya ka gore wena moporofeta seporofeto go se amogela o se iša go molwetši o se bea jwang mme go ne dilo tše dintšhi ya difilweng tše e leng gore di tlholela bana ba gage mathata o tšwa a e kwa bohloko a ya go nyaka thušo fela tše a fiwang a fiwe dilo tše di right o fiwa dilo tše di go batšang bana ba gage why wa bona ntwa mama le makoti ke e kgolo gobane ga e sa le ntwa molomo ke ntwa ya dihlare ola o aku motho wa se bolediša ene setlhare a se tšee nako go romiwa ene koko wa mmona ro kae o tumelong ya kereke koko ga a ka tsena kereke ke ne nnete gore nke ba ya kerekeng diporofeto a di kry-a nke ba tšwetše ke mpoko wa dikhutlo go rapediša bana ba gage ke ne nnete gore kerekela ya aga e ka seno kgatla ke go thuba malapa ka mokgwa e leng gore ba koko ba mo porofetang ba mo thubela lapa ka gona ke nyaka go bona koko lapa la gage le agega makoti le yena ka lebaka la re o a tswa o a kua ngwana batho o nyako di tšhireletša koko le yena o a tswa o nyako di tšhireletša that's why a re a ke sa nyaka makoti gobane ba mmoditše tsebe go kwa batho ba ile go bona gore no motho ga se yena le loša ke batho ande sa go kwiša bohloko le loša ke ba porofeta le loša ke rena dingaka le loša ke batho ba nkebeng ba aga se se botse ka gare ga lapa la gabo lena le loša ke batho ba nkebeng ba etla ka pholo ka gare ga motse wa gabo lena bona ba sweri se segolo ke gore ba thuba lapa la mmago lena mme o sa nyaka maele number 1 mme o sa hloka maele kudu tabeng ya lenyalo la gage a ke fe malome ka kapa chance ya gore le yena nka no lahlela lentšu la gage
le leng gore ke la dikgothatso mo la family ye mara nna se ke se bona mo Koko sanjabe le nnete Makoti sanjabe le nnete abuti a kenya ke re metsentšhe kudu le wena a kenya ke re go tsentšhe kudu lebaka ke gore ga go ka loka Koko go loka Makoti family ya bolena e lokile e boelana ene ntongwe santše le tsebe a se batho ka moka ga batho ba tswelang pele ba kgatlega ba nyakang go bona lapa le agega ene Koko ntongwe santšeng a itsebe lapa le lengwe le neteko ka gare e šita go le jopo ka gare ga lapa la gaga go ile go ba le matshwenyego a bileng ona Koko ga ile gore nnete o dumela godimo ga Bebele le jopo go ile go ba le matshwenyego mara o ile a ba le tshepo go modimo wa morapelang Koko o ile go gore kwa kereke ye o e tsenang a se modimo o monnyane ga kgatle ke dilo tse di riagang ka gare ga lapa la gago ene gore o tle mo o tsebile gore go tla mo go tlo tswa nnete mabapi le tabeng ya batho ba ba sepelang ba senya kereke ya gage maina ka diporofeto ba le porofeta ba re ba go iša nneteng kgante Koko ba go thubela lapa kgante Koko ba go rakela Makoti o tlo ya maema ka lebaka la pelo lokiša pelo Koko ga go ka loka wena go loka pelo wa bofolola moya o mma go bana ba lo bofolotše dilo ka mokana ga tsona dilo tša bana ba le ditlo loka ditlo ba lesia le tlo ba gona lesia le tla ba gona bua mola mme a re Makoti a tsamaya šiwe malome ka kapa re go leboga ke dumediše ba le ba rena ba le khona ke nyaka go bolela le Koko man ke theeleditše Koko o be a gona le Makoti ya gage kudu ga botse ba kwana ba robalana mmogo ba iša mmogo then Koko o kry-ile seporofeta o tlhalosa go se kry-ile gabedi gore Makoti a gage o išišitše morwa wa gagwe then ke ne le potšišo mo Koko gore ka mokgwa wena Koko o tsebago kapa o beng o tseba Makoti a gago ka gona le morwago ka mokgwa be ba phela ka gona ka morago ga gore o kry-e diporofeto tše ke kole profa go botšiša gore o ile wa tswa le Makoti le morwa ka nako e tele le ba bararo o ile awa wena o ile wa tswa le Makoti a kere then taba ya gore ka nako o tswile le Makoti ga se nke ba bolela ka taba ya gore Makoti yena o neng le yena mo o šišitše morwago a se nke ya go tlaba gore nka ne sa tswe yona tšatši leo a se nke ya go tlaba a se nke etswa ke ra gore a se nke ya go tlaba gore nka ne sa tswe ba sa bolele ka yona ye ya gore ba modisitse e tlile ka morago la mathoma a ba bolela ka yena and then ba bolela ka yena o ile o ne o nnoši be ke le gona mo gae Koko potšišwa ka ere ka nako ye o tsamaile le Makoti ga ba bolela selo ka taba ya go ješa morwa ba e boletše o tswile o nnoši be se ka be ke no ba ka mo lapeng ba mphounela o founela ke bona ba porofeta ba gago right la bobedi ba e boletše o le kae gona ka mo gae o ba go founela and then ka morago ga gore ba go founele makgama bedi ba go botša re Makoti o šišitše morwa taba ya gore o be o e kgolwe gore ka nnete Makoti o e dirile o bone ge morwa wa diang goba Makoti ga dia be ke gomotse ke sa bolele ke tshepile ka nako e Makoti a founela a founela mogadi wa gore mmago wa loya be ke dutse mojako ge nkebe Makoti a se ka go latofatša ka go loya go ra gore o be o tlo o dula o e swere mo go wena awa be ke no re a wa go lokile mara e se ka e bea ka pelong Koko ke a go sola man a o ne nnete motswadi ene go hloka nnete ga gago ke gona mo go tlišang dintwa ka lapeng la gago o rata dikagelo thata number 1 a re gore batho ba dikagelo ga ba thuši o rata dikagelo number 1 number 2 o feitše gore ge o ikwa ba porofeta ba go founela ba go botša gore Makoti a gago o dišitše morwago
then o dule o lebelele gore ntwe Makoti a idirang ye proofang gore ka nnete Makoti o jishitše morwa ke eng. You didn't do that. Wena o no e swere wa no te khomolela, and then wa tle wa hlaba ke ge Makoti a founetse morwedi a mmotsa gore ke tswele ba re taba ke skete ya ba gona le wena o ntšha ya gago. A ke gane ba sa founile founung yaka, ba founela founung yao ba re morwago ba mo etse ngakeng ya mosadi ba mo tšhelela ka lepula le legone. Ntle le gore Makoti yena o founna re wena wa loya ntle le gore Makoti o founne a re wena wa loya ke eng ntwe Makoti a e dirileng gore o be o felletse o e ba le bohlatse ba gore ya ka nnete ke nnete ya gore ke a loya awa ya gore Makoti o jishitše morwago ke no ba re o tsere ka bohlatse like o godishitše keng. aowa ka gola ke no khomola ka tle ka re ga a founela o mogadi ba go a re mmago a loya ka re ko re tabela ke nnete ke no loisa ke sa loye ka re nka ima ngwana ngwaga ka moka re mola le mogala bja godile ka mmolai a ke re ka rabo mama ba re a ke re mo sepelang gona gantši ba re ba mo founetse a nna ya founa ke e tsebe ke bolela ye nna ke e tsebang a kere mo sepelang gona mo e leng gore no sepela gona ke re ba re mogadibo ke yena a dirang gore a buti a se ka tlho a etla gae o mo dirile gore a kwe ka yena ke re ka mogo ititšeng ka gona la matomo so ba botšiša gore ka gore weni le mogadibo ne le kwana le fana ditšhelete nna ke sa tsebe le rielana dilo tše ka moka le ya dingakeng ka moka le ya baporofeteng ka moka le ba babedi so ke eng ye feleditšeng e dira gore wena o tshepe gore wa loya ke eng o boneng ke ntwe ba e botšiša. a ka bona selo ke no ka founu ga botša wa re mmago a loya ga se wa bona selo mara ke makatša ke lehloyo le o neng le lona for Makoti ya gago a o morate mma o be o morata ke bolela go njwale a o morate ene o sa morateng ebile o duma o ka re morwago a ka boa a ne a nnoši Makoti a seboe Makoti o go dirileng gore o se kwa monyaka ka lapeng la gago gone jwale a ke re le ena o re a nyako mpolediša ba mpolokela difounu a ke kgone go founa ga ke founa ba tsene mara ka a re kgaola ngwaga morwa o kgonne o mphounela re ke tla go rapediša Makoti le morwa ba kry-a di-miscarriage kua gae jwale ka motswadi wa bona go ne le mo o ileng wa tswa wena jwale ka motswadi go nyaka go tseba gore mara bana ba ka wae bana ba bona ba felela fase Makoti nna mphoune o tlile mo gae ke tlo mo tseba a re ke imile a re ga boela morago a tla mphounela re ke ka sepetlele ngwana o tlile a homotse ka re o sekwalla homola ka re o sekwalla homola o founetse mogala jwa gona a re ke mo founetse a re ke tlo tswa neng ka re a tle mo a re no nka setle ke tlo ya gae ka homola ka ra go ne taba ya gae batla go thuša ka moka dilo tšebe kore ke tseba ngwana o mo tee fela wa go mphounela ka ena a re ngwana o hlokofetse ba ba balang a ke ba tsebe ke noko ga ba bolela ba re o bile le mathuntse a tla ba le ngwana a hlokofala o wa boraro ke yena go tla ka mpa ga go kua gae kgaetšedi yaka wa bona a ke tsebe gore le porofeta ke ba porofeta ba mohuta mang because ditaba tša lena ke ditšhepe na tšhepe ga gone tšhelete ye motho a ka e berekang o e tsentšhitše ka money market goba o e tsentšhitše ka banka a e kgonege tšhelete ye motho a kgonang go e bereka ge ke le wrong moroka o tla mpotša tšhelete ye motho a kgonang go e bereka ke ye o e fang motho ka letsogo and then moporofeta wo ebile a tlogileng a go botša gore mogadi wa go o phatlaladitše ditšhelete ka di-10 ranta o wa di bereka gore mahlatse a gago a tloge go wena a ye go a butago mogadi bo o bereka jwang tšhelete ye e leng gore o e rometše ka panka kapa o e rometše ka money market it's impossible a e kgonege then is either ba no go boditše ka gore o fana ka tšhelete batho ba e bereka wena wa naganela ye o e fang bageno wa lebala ye o e fang batho ba go loyang ka tšhelete ke batho ba ba fang tšhelete ka letsogo ga go ne ka mokgwa motho a ka loyang tšhelete a intšha motšhineng a go kgonege go ira gore
ba profeta ba le sepelang go bona wena le koko ke bona ba tlisha nhlakahlakano ka lapeng la rena ene ba tlisha nhlakahlakano because ba le bone gore a le ne problem a go patela le a patela ga botse le a patela lena le batho le go patela gore ge ba re taba ke sekete le a patela ge ba re taba ke sekete le a patela nka go araba a o le ba profeta ba ke ba sepelang wena o itšere kae kgane ke be ke ile kerekeng nna ke tsene kereke ya Sion ke tsena kereke ya Apostol ba go profetile le ko kerekeng yes and then nna taba e a senke ka itša ka e beya ka pelong ke itšere ka itlisha mo moyeng le yena o thomo e kwa mo moyeng for the first time mara wena and then like mama ga itswa yena a ya mayang na tsamaile nna le ga ya kerekeng a bua o no bua le pampiri mohlomongare pampile ditaelo shidi mpalele ka bala ka ba ka fetša ka mutšha nakong ka re wa ditaelo tša gago di tshwana so go gontšhi mo a tsamaileng gona tsama kry-a dilo tša diterata tša dingengeng o ba tsamaya le yena ngwetši ya gage and then wena taba ya gore so nna taba ya tšhelete ba mpoditše yona ka August and then ge ba mpotša gore tšhelete ya ka ya fofa wa e bona ka re a ke kwešiše a ke ne ka se dumele nto ke sa ikwešišeng ka re a ke kwešiše ba re o fa mang tšhelete ka re nna a ke fane ka tšhelete batho ba ke ba fang tšhelete ke ba ba leng ka mogae fela ba ke phelang le bona ka mogae goba ke ntšha tšhelete ko patela something school fees transport dilo tše di so mara gore ke fe batho tšhelete a ke fane ka tšhelete so mothola a nthela a re e re ko go botse straight mogadi boago tšhelete ngwe lengwe o e romelang abuti yago o tša 10 ranta mo go yona mo a tsamang gona go batho ba go tšwa ka ntle ba itše a tle le tšhelete ya gago a senke le ena abuti ka mmotša selo because ka nako ya August ke nako e le gore ba nkwatetše a ba mpolediša ba thomile go mpolediša ka di 25 December wa tseba ke betha ke taba gore ke nagana gore wa tseba gore ga gone motho a ka berekang tšhelete ye e tswang motšhineng mara o tshepile wa be wa tswela pele wa palela ke go thuša abutago ka taba ya tšhelete a o sa ba romela kere abuta ka ke mo file today wa bona ke bolela wena so ba o ka no tša phone wa lebelela ke ba rometse tšhelete mara ka re ga tlhaloso and then the reason ya gore ke ska hlwe ke romela tšhelete from August up to November nka se romele batho tšhelete ya ka mola ba sampolediše o ka senya ke tšaka mola o sa nthate so nna ke ba founela ba mblokile lebaka la gore ba mbloke ke taba gore nna ke boletše Facebook ka re a re boleleng ka black tax ge ke ile ba butša no ka December ka 2023 ke ba butša gore nna wa ile sampolediše ke le dirile eng ke phetolo ke e kry-ileng gore nna ke ngwadile Facebook so a ba a butaka ka yona nako ke bolelena ka di 25 a ke ne selo re hloka sheba ka romela 300 ka re le nna ke ne selo ka romela 300 today ke rometse gape ba mpotša re a butaka o tsamaya ka maoto o tswa mmerekong o sepela ka maoto ene ke bolela ka motho le gore nna ke molatele le go molatela there's almost more than 8 to 10 years between nna le ene Gaitšedi tama koko ga e ya mo ba porofeteng ba ka ntle o ya le makoti o be a ya le makoti o ba ya a nnoši a kere before nna a ke kwane le go ya moo o ba ya a nnoši a boa wa mpotša kere ke nyaka re lokiše o ba ya le makoti wa gage ba sa kwana gona mo diterateng gona mo ba tšo dintšha Pretoria dilo tša ba dintšha mo nna o itse ga boa Pretoria mpotša gore ba re loto selo mamang 700 a ke tse gore go diregileng a seke ke itsheletše gore gantši ke nyaka go swara koko o be a sepela le makoti go ya go phetha ditaelo tše koko o be a rata makoti go feta nna yes ene nna ke ngwannyana ke le one ka ba tseba potšišwa rena e santše beine nna koko le makoti ba bakileng ke ba botšišitše le nna ntate Moremi ba koko le makoti go le ye ba e tsebang shi koko ke kole polelo nngwe o e bolela mogabi wa le motswadi aka mo re no agišana mo mongwe a neng phošo re ya mmontšha gomme ra thušana ra ya pele a kere koko re ya ga lapa la gago le wena tše dingwe di riagetše mo gongwe bo o sa tsebe mara a re bontšhaneng tabaši ke kole polelo ya gore makoti o go founetše a re o robaletše ke ngwana a le ka sepetlele wa morela wa raskalla
a no gomola a robaletse ke ngwana e ishe ka mo go koko ngwana o wa Makoti o latile ke mang sepetlele a se ba motšeo ba se a ba nako a gagwe o re o robaletse ka sepetlele ngwana o robaletse ka sepetlele Makoti o go founetse jwale ka motswadi o ile wa rola dieta wa ka sepetlele wa go bona se se tlhagetseng sa semaka se se tlhagetseng Makoti ya gago vaccine chalete ke gona kwa Mamelodi dipetlele sa ntse ke se bo le mo gae e be ke le mo gae tabeng ya go phutha ngwana ke kwa o re o tseba lesia le le teng yena o wa robaletseng sepetlele ke mmone le moima a tlile mo gae a tla re o tlo belega nenneng jwale ka re o dula kua Mamelodi nna ke dula mo founu ya lla ke ya raba wa lla ke re o llelang o re ke ka sepetlele ke tlile maabane ngwana ba ra ga botse ba bang ke ba ntirile eng ke tleliniking ngwana ba mmone mara se ba rata o nthuša ngwana o ne o tla go motse re ka kgona go kry-a difounu tša Makoti re ne bothata ba re Makoti ga a sware founu re ne bothata ba gore Makoti re ya mo founela ga a sware founu re gopela Makoti mo leng gona swara founu ditaba di eme ka wena ka mo gore se se mmakatšang ruri banna motho a ka re a tlhokofaletše ke ngwana gage ba nnalla kore banna koko le yena a napare ngwana ka o seke wa lla o ne gomola ngwana wa se go bonwa banna gape motswadi gape ka kapa ge ke tlhokofaletše ke ngwana ke botša mme santja re ngwana ka ke etla mme a tla nkhomotše be se la tšolentšha selo ena le kgole le sepetlele se wa ke se bona madula ntse be ke sa go tsebe ka morago ga gore tiragalo e riagale le ile la tswa la go nyaka go tseba gore go riagetšeng yena o ntetša re bana ba ba re ba fetša ke Steve Pass a gagwe o le Steve Pass a gagwe ba re se gona ka mogare ga taba ya ditaba tše o no nthela re ba re ba ja ke Steve Pass a ka re jwang a re o iteile ngwana ka ba re ke eng ka lepanta tsogole jwale ka re jwale tša ka lapeng ka se di kgone ka ra se ka tšokeng ya rena mo go ne le bothata bo bogolo go ne go loišana kudu Moroka wa bona family ya batho ba e hlakahlakantšha ke koko le Makoti ka baka la ntwe bona ile ba babedi ba e bakang e tsebang ke bona ile ba babedi because ga go kgonagale gore taba ye ba e boditšeng koko ba mo founela ba profeta o ile ba mo founetse ke mmotšišitše le ba theletše ba mokwela o ile ba mo founetse gabedi ka nako tše di fapaneng ba mmotša ka Makoti a gage o e leng gore o jišitše morwage and then koko a go ne le ntwe tee ye a e boneng ye ileng ya mo netefaletša gore ka nnete Makoti o a seleka a dula ka tabela go fitla ge Makoti yena a etswa a kry-a tše di motlabang a e ba le sebete sa go founela mogadi bwa ga a botša mogadi bwage kana o botša morwedi ya mme wo a molatofatšang ka go loya gore ba re mmago ke yena a dirang 1 2 3 a kere ge koko a e kwa tabi o tsoša ya gage ye e leng gore e beitse ba ke yena a nnoši then e mpotša gore koko o berekišitše a ka no be a sa bolele nnete a no tšere taba ya gore Makoti ba re o jišitše morwage a leka go thiba ya gage ye e tšwelelang because bona Makoti o bile le sebete sa go tšweletša ya gage a botša mogadi bwage koko o paletše ke go tšweletša ya gage e le ge a swanetše a age bana ba gage gore mara nkane bana ba etla ke ikwa taba e jwale ka eng ge Makoti a founela mogadi bo a botša mogadi bwage koko jwale o tula yela be e sa tsebe ke motho o thiba ye e botšwang morwedi so ke kgopela gore koko a titukiše bokagare ba gage bokagare ba koko bo ne problem and bokagare ba koko bo neng le problem koko ga loe re ke no e bia jwalo koko ga loe ene koko a sa loeng mathata a leng ka lapeng la koko ke mathata a manyalo a gaga a mabedi
agile motse godimo ga motse o mongwe ene ge o ekwa lenyalo le la bobedi ke la bobedi right kuku o be a titirela dilo tša gage le mogala ba gage ka mokgo bona e le ba babedi ba dinyakang di ba kgotsofatšang e le ba babedi ene ke dumela gore ge badimo ba lenyalo la mathomo ba tsoša hlogo a di tsoge ka baka la gore go agilwe ntlo kapa go agile motse wo mongwe mo godimo ga hlogo tša bona ene ba swantse ba complaine ge ba complaina ba gatelela ge ba complain ya bona ge e fitla ka kua lapeng la koko e dira tlhakatlhakano gore koko a emelele ka maoto a kgone go tseba re bothata ke ntena a lokiše mathata a gage mara ke sa bušeletša ke re koko le makoti a ba lokiše ntwe bona ba e bakang e le ba babedi ya wa rereša wa le nna se sentlaban sisi le a ba kry-a ke kry-a molaetša mo gore makoti ga a sware founu e swara ke monna gore ba ka se bolele ka founu ka nako e so se ba swanetšeng go se tseba ko gore re le ka go lokiša lapa la gabo bona abuti se a swanetšeng go se tseba ko gore o ke mmage e le go mmage o tlile mo motho mogolo a ka no bane phošo fela go bose ge re mmontšha phošo a le gona a botisantše a tsebe gore taba ya gore go na le tlhakatlhakano ye ga e sware mmage gabotse ene mama gage ke motho mogolo mo e leng gore a ka no ba go ne le diphoso tša di dirileng maraka se di dire ka bo yena so se se tlhokagalang ke gore makoti santse a sware founu re le kgone go lokiša ditaba tše gobane taba ya go se sware founu ga e tlo ba thuša koko o ka kgona go swarela makoti ya gago o tše ka moka di dirileng o ka kgona kudu sa go kgopišitšeng ka sona keng awa ke no kwata ga bampoloketse difounu ba re nna ke a loya o kwatišitše ke mantšu a bona a gona molato koko re tlo go thuša lenyalo le la bobedi le lona koko go fedile ka lona goba lona o no ba o shiftetše gae o ile a mpholetša mo mahlong a re di fedile re se ke ra baka tša kgale tlang re tle re swarelane a ke fihla kua ke ile le labohlano ya ba labohlano ya ba mokibela ba sontaga mantaga ka mmotša ka rena ka re mpiditše o re re tlo bolela a re ga mphetola re o tlo nkwatiša ka gobane dilo tšeo di fetile ka re bjale bo sampiletšang a re motsoko wa gago le gone bjale sale ke tloga kua ke tla mo gae ke moraya kere ke ya lehung le ena ya lehung bjala ke fihla mo ka no ba jwa ka no hlakahlakana bjala ke mo founela re dula gona mo ga geno o tloga mo o ya moria a o mpotse o ria moria ka re awe bjale ka re ko go laetse ka re ke ya moria ke santse o dula ka re kua monga rena wa re nyaka re ya dipukwana bjale ke santse o re kereka ke sene pukwana ko kereka ka ena gona ko šumela godimo gaeng a ntoropela founu a re ga tlo e toropa dula gona mo ga gena e toropa o ne nako kae o le mo gae koko ke kgwedi ya bobedi a kere ke kgwedi ya bobedi e le gore lena kgaetšedi ge le lebeletše bophelo bo mmago lena bophelago e le go ko rena re boditse gore ke monna a kopaneng le ena e le moruti ra mmotsa rena a re idumele tabeso because abuta rena o mogolo a tlhokofala o tlhokofetša beile gore stene se la re se rekileng ka nako go bane tšhelete re wa ga godimo ga sefane se e leng gore se ntšhitše magadi so la mafelelo mma decide gore ena wa nyala so abuta ka yena o e leng gore re godimo ga taba ya ga go njwatše a re mo tlogela dire ka mokgwa ena ratang so o nyetše dilo tše dintšhi di dirilwe ke nna ka molaike direng mašira ke be ke mo direla because ke sa dire ba re nna ke bereka ga botse mara a kenya ke go thuša so e ba like o ka re ba blackmail so nto ngwe le ngwe ne ke no e dira ke re a gona taba
so mara lenyalo leo na ra le approve ene le ka kwa ga bo monno le a ba le approve because monno o nyetse mosadi o nyetse mamaka a nyalane le mosadi wa gagwe wa mathomo in community of property o dirile divorce a shetse a nyetse mamaka lenyalo la mamaka mohlobolo a waya ka bogadi ba gagwe o ile mokhukhung steneng se sempsa a gwatla family ka moka bo monna go tlile bo motswala ba le ba re sa ba tsebeng so since a nyala ka 2018 ka June until today a gona peace a bajo ke lorile nna a tlhokofetse re mokuka ka lepokisi ge ke tsoga ka tša koloi ka reila kae e ke fitla kwa kreila sa kgone selo so ka ke itse ke bua lena mo gae mogala bola fetse gore re ka no moisha mo ke ka bona gore ke dirang ka yena ka mmotsa re go ka boela gape o tse gore nna nka se tlhole ke sa go lata ke tlo no go tlogela go fitlhela o tlhokofala gona ke tla go lata o le stop ka gore go a swana o ya go motho ene gore a go thushe ka selo ebile a go rata wa tseba kgaetsedi tabashi ke mang ga ga bo mme a amogetse magadi a koko ga gona a ne go sena motho monno la ga tšisa tšhelete a re ke tlo nyala mosadi a ira koko e jile ke mang ba o biditse batho ba tla ba ya mogela ba ke ba kae batho ba o mongwe ke reng ke khala dula le sesi wa ka ngwana mamogolo both ba babedi ne ba dula le bana ba mamogolo baka and then ba nyetse ka mo ga mamogolo mapele ba khonyana ba ga bolena ba amogetse dikgomo tša mmatswala bona and then le malome wa rena o monnyane wa tlhokofetseng all right le abuti na le gona abuti yago wa tsebang gore papa ge thwi o robetse a nyetse mmage potšišoši wena ge nka re ke ya go nyala go sasa ko go nyalela kae o nyalla steneng se abuti a itseng a re ola ka gore kgalanyetse then ge re aga ntlo ye re ke ya gang nna go nyetse ke ya ga mo abuti a itseng re dire ka gona ke dira se abuti a se sheleng a re ke se dire because a ke re mama yena o nyetse ka ga bo o ile moo koko ke ne kgaetsedi shuena mo kgaetsedi o ne molekane wa gage o ne bana ge mogala bo ga ka re wa monyala go njwa le koko o monyalla kae ga ga bo ke kae ke ka mosteneng se se aga se sefe se re dulang go sona se lena le leng ka go sona go njwale ke la pala gago o ne malapa makae koko be ke dula ka gae ga ke nyala ke ra go njwale wena o ne malapa makae a ke re ke kwa gore kgaitsedi go ra gore go ne stene se seng se se leng gona se le sona se so ke stene se le se ya ga and then go ne sa kua bogadi ba gago lo monyadiša ka fane efe kgaitsedi ya mogalabi wa mathomo nko iše ka mo go kgaitsedi go ra re mama o ne malapa a mabedi correct ka fane tša go fapana all right ge mama a ne fanetse pedi a ke re di a fapana o ne malapa a mabedi ke botšišitše potšišo ka rena mama ga ka robala lo mmolokela kae mo yena a tlo bolelang koko wena o nyako robalela kae mo gae mo sefaneng sa mathomo and then se sa bobedi o se iše kae ke a se tlogela o se hladile a ke re le ena ga nnyaka ke ra gore o se hladile o ba boditše gore o se hladile koko a o sa se nyaka wa ke ronthetša re dula ga geno o yela mo moria o se wampotša o thuša ke dikutane tšela di tšereng a re direng so batswadi ne wa tseba kakapa mo ba tlo bona mathata e sala mantši lebaka shili koko go hlokagala gore ba bogadi ba gage ba mathomo ba montšheditše magadi go hlokagala gore ba monyala ba fetse ka robetse ka moka le ge ba ka robala ditlogolo di gona ba ne le bana ba gona ngwana wa rangwane o kgona go nyala mosadi a motšiša ka gae ba ka seega ga bo bona lapeng le e leng gore le ntšhitšwe magadi le le selabegwa le papa go bona seng a tsentšha ka go lona ba santše sesi lapa le le yang go tšwa mohlobolo e be go tšwile mohlobolo wa mmage abuti o mogolo o swantše a bela ga gabo papage ge mme le papa ba hlalana ge e le gore be ba hlalane
batswadi ba hlalana ba hlale bana ke nnete se se santse o belega geno le lena ke a le blame nke be le ile mama ga nyaka go nyala la mmotsa la re mama yema re ga nne kampane mama o te papalele ntate Mremi ka gore wa mo ko re go ntjwa le mama o reng o re yena lenyalo le la ga sa lenyaka lenyalo le la le fedile re bolela ka lenyalo le leng gore o le tlogetse in 2 months go ntjwana mama o na le ngwaga a dutse mo gae sa le ke molata ka ke molatile 2022 ka February o ka re ge monno la nthela re morwalo o bone plan ka yena ge ke molata kwa a leng gone o boetse ngwago wa go feta go ya mafelong kwa nna tšatšeng ke no re ke tsoga no mpotsa gore wa tsamaya o ya kae mo o boela gona kua ba morakileng ba itse nna ke motšee ke bone plan ka yone wa e bona so ga fihla ba dula kgwedinyana e tee ba thabile bobedi ba mmotsa gore o ka no boela ga geng so mama o bolela soft go njwale re on air nna like ke na le pelo nnyane ke kole bohloko too much go go leng gaka because ne ke sena lerato la gage le yena wa etse ba tabeng ke gotse ke lengwanyana ke le one but ke sena mother's love go no tshwana le gore yena o mpelege a nkgodisa until a ntlogela mo moyeng mo e le gore ke kgona go tetšea gona ka tikiša pele so like o kgone gore o mmontšha sele gore mama ntwe a e kgone ga go botse gore nna a ke bolele selo nna a ke tshepa ke kgole wa e bona so nna nka se mongangiše ke motswadi wa ka o mpelege nka se phele ke moroga or ke mo fetole ka mogolo gore yena o tlo kwa bohloko alright o boletse ka taba gore o ne bana ba babedi and then ba šitše ba godile mo e leng gore o duma go ba le o mongwe wa boraro mara ga a kgone go ba gona ka baka la gore ba re o mongwe wa leloko la geno o go tswaletše pelego koko wa itseba tabe wa itseba o ile a tloga mara a senke di tswela pele dilo tša gona wa e di sa tswele pele because ke na le gore like nna ke ile motho maybe ke sa lokologa a ke tswele pele ka selo seo tša manyalo moroka o tle o di lokiša o ba hlatlhe gore ba swantse ba bereke jang e re ke lemoše koko gore mo a kgapha makoti a gage is the mo a kgapha morwage ko lebaka la gore morwa wa ska tlae le nna ke e le nna ka dula re kgetha basadi re ba rata ke rena basadi ba re a kgethela rena and then re fetsa go kgethela batho ba nna ra rata le le nyaka go šomiša dienga ka lena le mathata a lena go tsena ka gare ga marato a rena le re senyetšeng ga go ne monna o a ka dumelang go phela a ne a nnoši ge o le gare gore ga o nyake makoti a gago tseba gore go swana le gore ga o nyake ke morago ene ga o ne ka tsela ye morwa a ka tlogang kua ga o teng a tlogela mosadi a gage a tla gae a nnoši a kgatlhiša wena ke kologola polelong mowe o re makoti ga la monyana ga la montšhetša selo mathomong go njwa le montšheditše 20,000 le montšheditše koko o dirile phošo ka nako ye o palela ke go ya go hlola bana ka moraga gore ba belege ngwana a tla khomotše ke kwele lebaka la ga gore bo se ne tšhelete mara go ya ka mokgwa o ke tlhong ke bona batswadi ba bantšhi le ka moga borena di a direga batswadi ba adima ditšhelete ge bana ba hlagetše ke mathata ne ke sa go tsebe nna ke tla re ke yaka be ba tlo go botša gore tsamaya jwang koko ba go hlakanetše kae jwang mabaka o a fang a se mabaka a go palelišitšeng go ya ku poleke ge o sa go tsebe koko o a founa bana baka kana le re le mmamelodi go tloga mo gorobosdala ke namela ke ya kae and then o tlo o kry-a ba go emetse mo taxi renke ya mo o swantšeng o fologa gona ba go tšea ba go iša ka gae wa ya go liša morwago wa ya go liša makoti mo bothateng bo ba hlagetšeng o dirile phošo koko and ntho ewe e kwešiše makoti a gago bohloko e kwešiše morwago bohloko gore o motswadi wo ebileng o ka re ga o na taba gore ba hlagetše ke mathata o dirile bošaedi koko and then bana ba le ba hloka gore ba tsebe gore
taba yeo ga wa e dira intentionally gore ba kgone o ba kweshe bohloko morwedi ya go shogong jwale ba re o tswallegile pelego taba yeo o go boditše wa e tseba jwale ka motswadi ke thekgo ye efeng yeo mo fang yona gore morwedi a kgone go ba le bana le yena a kgone go hlaletša ditlogolo di tšwele pele so ntwe koko ke ratang gore o e dire goba nka go eletšang ka yona ke le o monnyane ka maele a bonnyane whatever ye makoti a gago ga go dirileng yona a re tsebetse ba ko wena re kgopela gore o mo swarela and ge o mo swarela makoti a gago ke ena a tlang go tšea morwago a mo tliša gae mara as long as o sa kgone go swarela makoti o sa nyake go phela le yena o lebale ka morwago because morwago o rata mosadi ya gage wa kwa gore go ndwa le mo ba mo founetse le tlinyana ke boletse le kgaitšedi a rena mo o tsebile gore re tlo mo founela mara because a tseba gore wena ga o nyake mosadi ya gage then go ka gone gore dilo ka moka di eme a dulele mosadi ya gage then wena o dulele ba wena o nyakang go dula le bona swarela makoti ya gago gore ya go rapela eno mo swarela tše a go senyeditšeng ka tšona ka moka ga tšona a go fošeditšeng re sa di tsebe eno tswalela chapter o mo swarele ene o seke wa mo swarela ka go mo šomiša gore a tliše morwago o mo swarele gore le wena o kgone go ba le khutšo mo moyeng wa gago ka baka la gore as long as o sa nyake go swarela makoti o ka se tsolobile le khutšo ka gore morwago o sa tlo mo hloka bophelong ba gago ka moka ka gore morwago o rata mosadi ya gage ene mmereko wa motswadi ke go fa bana thekgo le go ba fa maele a poelano le go ba hlolla khutšo ka gae rata makoti ya gago go swana le kgaitšedi a rena mo ga a ka nyalwa o tlo nyaka re ba morate gona kua kere jwale le wena rata makoti gore le morwedi ya go ba kgone go morata jwale ka makoti kua pele a yalo pelo ya gago e senyetša bana ba gago maphelo ene ga e fetse ka maphelo a bana ba gago generation ya bana ba bona ya fologela ya go bona lokiša pelo ya gago motswadi ge pelo ya gago e lokile mathata a lapa la gago a tlo loka bonolo gonjwele o bolela mo pele ga morwedi ya go le setlogolo sa gago mola gore ge wena o robetse o nyaka go bolokelwa sefaneng sa mathomo because sefaneng sa bobedi ga o sa se kwa bose ka baka la gore le sona sefane se ga se go kwe bose mara koko o saya why o sa kgaole chain ya sefane sa bobedi and le family tša go ka moka le bana ba gago ba tsebe gore o tswile 8888 then ka mantšwa mang go ra gore ga o rereshe ge o re wena o nyaka go stika sefaneng sa mathomo sa bobedi ga se go rate le wena that's why o nyaka go se tlhala ga o rereshe because o sa ya koko lokiša pelo ya gago o be le nnete ka gare ga gago and then nnete ye o ka bang le yona ka gare ga gago e tla be e lokiša maphelo a bana ba gago taba ya manyalo a mabedi a e bereke o šetše ka bana ba babedi ba e leng gore ga o babele ke ge kwano ya bona e se ya maleba ko wena o nnoši wo o leng kutu ya makala a mabedi a ko wena o ne o nnoši koko o ka kgonang go aga morwedi le morwa gore ba tsebane gore ke bana ba motho and then o amogele makoti a gago e be karolo ya lapa la gago morwago o monyetse o montšheditše 20,000 a se papadi re kgopelela makoti a gago tshwarelo a re tsebe rena o go dirile mara re mo kgopelela tshwarelo kgaitšedi aka ge le sa kgone ge e ka ba mama ga a lokologe gore a swarele ngwetši ya gage wena lwela o leke go dira go aga relationship e botse le malome a bana ba gago
o belege ba gola bana ba gago go se sa o mongwe o tla ba re ke a nyalwa malome ya bana ba gago ke mang ge wena ge le sa kwane lena ge e ka ba motswadi ga anya ke peace magareng ga lena le ba babedi kapa ka lapeng la gage lena e ya geng peace ya lena e tlo busha yena e tlo modia gore a be le peace le ba babedi fela le hloka monna gago le hloka mosadi a abuti gore le be 4 le age family is strong ga gone dilo tše botse tše o ka tlengwa di dia ka lapeng la gago kapa bana ba gago ba di dira maloma bona e se karolo ya lena ene ntwe e diragalang ka lapeng la gago e gobatša le bana because ga ba tsebe gore ba swanetse ba tšwele pele ba thabele malome a ntse a sa boledišane ga botse le mmagorena go ba bana ba swantse ba be kae mo gare ga ntwe e tshwana le go nwa le ge koko a sa nyake makoti mara wena o ba rata ka moka go nwa le ge wena o e ba le relationship e botse le makoti koko a ka no fetša go hloya nagana gore wena o mo seba le makoti ge go nwa le o stikile le mmago makoti a ka no ra ke re la mmona go ra gore nna ke selo ba boletse jwalo exactly wa e bona ngwanesho so nna maele ya ka go wena ke mmago lerato le wena o ka moratang ka lona le hloke gore o le prove ke la tlhago motho a hlokang gore o mo provele go morata ke mogadi bwago a so a geno ko a geno ka baka la khomo ke yena a hlokang gore le mo proveleng gore mogadi bo re ya go rata re go amogetse o hloka seo ene ka go dira seo then abuti ya lena le tlo kgona go mo kereya mara se longa se mogadi bo a kgaphiwa le ka abuti ya lena le lebaleng moroka a ke tsena malome ka kapa sesi tama o berekile ka go tlama berekile mmereko mogolo ya mathomo tabashi wa go nyaka ba ga botate waka ya waka ke a motsebe ke a ba tsebe a ke re ba ntšheditše mama go magadi ke ba abutaka ke ba abuti yago a ke re koko mo a nyetseng gona la mathomo ba mo ntšheditše magadi ba gona ba tlose abuti a nyalane ba le gona allright lenyalo la abuti le le rietše kae ka ga kokwaka ka ga kokwago ga bo mamaka mama ba sebe a nyala nna šeše ba monyetse kwa gara dingwana mara ke re rena re tšere molao la re fileng ke mohu abuti wa mathomo okay gore re dire dilo jwang allright mmago la mathomo o ntšheditšwe magadi nyakang setene sa gabo lena gobane mmago le kgone o re ke a hlala lenyalong la bobedi ke ya mathomo re santse re lokiše lenyalo la mmago la mathomo setene se gona setene le ge se ka ba gona se nyaka ba gabo tate sa gabo mogala bo wa nyetseng mama ba tle ba sebege setene pele ba sebega ba swanetse ba lenyale le tsebe gore lena ga gabo lena ke kae modimo go file maatla o sa bereka ko wena o kgonang go ya maemela dilo tše gore bokoko ba se ka tle ba go diba ba santse ba go botse nnete santse ba diphiri makhuto dipelong tša bona go loišana dintwa nke ba di tlogele morago gobane ba go opiša hlogo ge ba sa roba le bošego ge go e sa bona ba kgone robala wena santse o tse go ye mmerekong seo swanetseng go se dira sese swanetse o bitše bana ba geno ka moka le duleng fase le tepolelele le bana ba motho gore go tloga mo le ya kae koko o hloka go tutukiša koko re ke buile gae se ke nyakang go botša koko yena le mogalabo wa gage tlhalano ya bona ga e se ke ya tsentšha gore o mongwe o tswa moria ba tsena kereke ka moka ene ke ne ko šošiwa gore ge mosadi ya ka tsena kereke a re ke ile mo letelong kerekeng ga ke bone go ne phošo felo fao gobane o tsena kereke ye nna ke le moruti ka go yona so ge mosadi a ile kerekeng mo nna mogalabe ke le moruti ka go yona ke ne kwešišwa gore ga ka swanela go ba le dipelaelo gobane o ile kerekeng ye nna ke e tsenang ye ke dumelang go yona le mo e leng gore mangelo ya gešo ke tshepa gore ba gahlane le bona
so mama le kore koko le tate mogolo ge ba hlalana a ba hlalane ka tše dingwe ba ntšhe kereke ka gare taba makoti go pala le kgomo ya poo ge o ka e tlhatlhela e nnoši e tlo tshela lešaka ya go nyaka ditshadi ge abuti le nyaka gore a boana nnoši a tlogele mosadi ya gage morago a e tlo kgonagana lapa la geno le ne bothata le hloka pelego abuti o mogolo a kere le rorobetše a na o jile ke eng le sa rege letswa la tlogela boloi bo la go nyaka go tseba gore abuti o bolaile ke nna a na why bana ba sabe le pelego ka gae why ka gae go sene tšwelopele gare ga baporofeta ba bantšhintšhi ba le ba sepetšeng go palang gore ba le botse gore koko o ne phoso badimo ba monyaka ba mokwatetše go palang gore ba le botse gore dilo tša lena di ka se tsoge di lokile gobane mangelo ya ga bolena a lwa ka bo bona ba thulana ka bo bona ba baka koko ba baka ngwetše ba ba re kwa rena le ba ba re kwa rena bana ba re mme ga a boe gae mme o re nna gae nka bua mara makoti a ke monyake ngwana ga a boe gae re bolela ka manyalo a e leng gore re bolela ka tlhalo ya abuti re bolela ka tlhalo ya koko re bolela ka gore wena go sabele bana monna o tla dula le mosadi a sabele bana gomme modimo a mo file nne o ya go rabele bana na go ne ntwe e sepelang ka mola gare ga lapa la ga bolena ene e nyaka ge le ikry-a le ka moka le le bana ba motho go nyakega makoti a be gona gausu go nyakega abuti a be gona gausu go nyakega gore lena ka moka le leng ka gare ga ditaba tše le be gona go se ka ba leo a tšhaba-tšhabang koko o re go o rapela modimo o mo kgopela go fe maatla o re go o rapela modimo o mo kgopele koko a go fe pholo o re go o rapela modimo o kgopele bana ba gago ba tlemagane ba be boela ka ngata e tei boela ka bana ba Jakobo o kgopelle morwago gore modimo a mo šigofatše maseatle go yena ngwetši ya gago modimo a e hlonolofatse ka masea kgoro wa gago e ya teiye pele kua o le go gona mogala ba lwa le wena go ganetša gore le lwela taba ya kereke e le moruti ga ke bone bophelo koko fela nka se go hladiše o motho o mogolo tšentšhi o a di bona o di tseba go feta nna koko bua gae o tlo lokiše maphelo a bana ba gago gore ge go ya wena ka kua e be bana ba gago ba ne le lefelo le le ga bo bona tabaši se se le ile ge mma ya kua la dumela go tsamaya le yena ba lefa maina ka koo lena bana ka moka le ganne se ba se dirileng ka kua ba rietše koko a nnoši a ke rena o tsamaile bošego rena then ra tsamaya the following day ge re fihla ra fihlela gona mo mokhukhung so ra tlabega ka mokgwa re tlabegang a gone wa re fetolang then ge letšatši le dikela ra tepoela rena re nnoši yena a šala e le gore batho ba ba jeleng tšheleta mogala wo wa lenyalo la bobedi ba paletše ke go leeletša re ntwe re iriang mo e rong ke yena na nyaka no matter no moeletša ka nako le wena na ka se go theletše because ke sena a se nyaka because o re diretše le sephiri ge ba rera o re boditše mola dilo di šetše di rerilwe di le ready re ganne mara ra feleletša abuti a re a gone nto re ka e riang a re motlogela dire ka mokgwa nyakang tšwale potšišo šiona a kere koko re yena o boela kua benganyetše gona la mathomo koko o bitša ka fane a ka e gone bane ya bommaga a senke ba tšhentšha difane because go ya le ka a kere nna ke nno monnyane ke last born go ya le ka mokgwa nna ke kweleng ka gona le ba ka kua ge ba hlalosa o kare ba itše go ntšha magadi e bantše ba phedišana mogala ba kgaogana le mogala bola nkare batswadi ba sa phela batswadi ba ba hlokofala mara a tsebega gore ke ngwetši ya ka kwa so a senke ba e ba lelapa then ge re ntše re gola ke botša abuta ka mogolo ke re ka gore ke a bereka a re nyake lapa na then ra kgone o tseba re ga borena ke kae then ke mo abuta itšeng a re le ge nka hlokofaleletse gore ka mo ke ga mamma so nna ke ntše modimo mohlomong a mpha 5 rantanyana ke topa ke thomo re ke aga ka kwa so nna ke no mmotša gore nna go nyalwa mo o ya o nnoši nna mara le bana baka re tlo šala ka mo and nna ke phela ke mmotša ke re ka gore ngwana o a šetšeng ke o a phelang a ke agele yena gore le nna mohlang ke nyalwa ke tsebe gore go šala ngwetši ka mo le yena o gona ka mo
wa tseba koko maela nna nka go fa ngwana shushi ya ona ke kgopela gore go sasa koko o kgopele ba bagolo ba ba shetseng goba bana ba gago ba ba leng gona ba founele morwa le makoti o bolele le bona le ba bitse batle gae ge ba fitla gae letle ka kua gae ka gae mo ga matlala Ramoshebo mo letle le feletse nke re tle re lokishe taba ye koko lapa la gago go na le ntho e hlola mmukubuku ka gare ga lona ene e ya senya ene e bušetša malapa e bušetša bana ba gago morago ene mmereko wa yona ya o pheta wa phethagala le hloka thušo koko wa e hloka motswadi ya ka o hloka thušo kudu a ke bone tswalo pele a ke bone ngwana ga go monga ka re wa hlaba a ke bone gore go tla thušanwa mathata a lapa la gago a gola ka mehlale ka matšatši hankwa a o sane le thabo mo o leng gona koko a o sana dilo tše di botse tšeo di bonang gobane bophelo ba gago bo šešerekane fane o sa le go fane ya gabo mmago o nyetswe o palela ke go bitša ka fane ya bogadi go riagalang ka wena bothata bo gona godimo ga gago koko go na le ntho e leng gore e ya sepela ene e gare e ria gore bana ba gago ba sokole tabashi ka ge koko a senka ya go boloka mogalabe bana lena bana le atšo mogalabe wa mathomo and then ge le boa la setlhape la setloše le swiswi mo go lena le wena koko wa tšo a ke re o rile a o tšo koko ke a tswa ba ile ba ntšha le boxi ka tšo ka ra ke nyako le bona ka ra seratla o tswa go boloka mogalabo nnete ga se wa bona lepokisi ke a tšo le dijo ke ngwathetše ke yena a dingwa thaka potong a tlo mpha tsone alright jwale koko re a e ruma nako a rena ile re e fetša ka gore o boela faneng yela ya mola wena ba go ntšheditšeng magadi o hloka thušo ya gore re ka retolola buang gore mehlobolo e tle e tsene dilo di be gabotse o bitše ka fanela ka mola ye koko e nyaka re ya go e dulela fase nka senape ka e fetša mo lekgono ke nyaka re e fetše le monna gago wa gone duala le gona ene le ba bo monna wa gago wa gone duale ba le gona ba skatle ba re rena mo radiong re go hladišitše ke nyaka gore re tle re fetše meloko re feletše le bana ba gago ba le gona re ilokiša gabotse ke tlo le thuša a gone bothata ba gešo ngaka moremi wa kry-agala ga matlala Ramoshebo ka mehlale ka matšatši go sasa ba ba nyakang go a nokeng ke kgopela ba tsogele ka gae mara ge re ka kry-a ile gore metsi a rena a se ba ema gabotse ditaelo ka ga kua lapelela ga moremi re a diphetha tše dintšhi e tlang le tle le kry-e ditaelolo tša lena di loke di be gabotse dinomoro tša rena tša mogala ke 079 170 9862 079 170 9862 or le ka founela 060 959 0303 060 959 0303 ge le nyaka dinomoro tša tharollo le ka gahlana le morena Malefo the right reverend goba malome ka kapa o tlo lefatše ding tša mo radiong Malefo lo mo kry-a mo go 072 214 5155 072 214 5155 magagešo ka kua gae ka mokibelo Sontaga ke tlo ba ke ne le bafu ye nngwe ya bophelo le sefutu sa bophelo sekapo sa bophelo ba ba senyakang ba tla se kry-a ro thoma go sebeletsa furugu ka 5 ka 1 ke tlo tšhaiša ke santše ke ye Košeng ka kua Pretoria Sunday ko bereka msagare ka mokana ga ona ke tlabe ke berekana le ba ileng gore ba tswa gole ba jwa bane mathata le ka tla ba ileng gore le ne mathata mantši go sasa ke gona le ka tla le tlong kereya se segolo ke gore le tle le tsoga furugo ba gešo ke lebogile kudu go boledišana le lena malome ka kapa ke leboge ba theeletše ba motse community radio station ka kua dikgokaganyong tša leago ka Facebook melaetša lena e bohlokwa kudu ye le rometšeng yona ba gešo lapa shi lona le tlo agega a ke le tshepišo gore lapa le taba tše gare di fetše le kgono re nyaka makoti ka labone re duma go bua le yena le abuti re duma go bua le yena mogalabo wa koko re duma gore a be gona o e leng gore o monyetše ga jwale la bone re tswela pele taba ya gagatha ya pele
re nyaka go bona re fihla mafelelong ke a leboga malome ka kapa right motheletšo motse community radio gona fa le go 96.3 FM re a leboga balli ba rena re leboga motheletšo go le legausi mo a bego a re theleditše išita le gona ka fa le letlakaleng la Facebook la Dr. Moremi re a leboga nomoro ya pitšeng tše kgolo 060 kakapa 066 0703413066 07034130 ka gore rialo a re tla leka ka natla gore a la bone re bue ka moka le batho ba ile gore prof Moremi wa ba tšweletša fa gore ga botse re tle re kgone go hwetša kgwekgwe ya taba e fela ke ya nagana gore makoti mohlomongwe a ske a swara founu ebile morwa a bolele gore ke boše gore ka se kgone go bolela ke ya nagana mane gore ka kapa go ne le dilo tše e leng gore ba kwiša gore ge ba ka swara difounu ba swantse ba tle ba feleletše ba di bolela ene di ka tletša di seemo gore se be west e fela re tla boledišana le bona nna ke nna morwa motšhamaubane ka kapa ya radio ke tšwele 20